ni wedi bod i'r Steddfod bob blwydd nes i ni wedi cael ei eni. So, Lenny, does ddim Steddfod, so rydyn ni wedi dod ar Eisteddfod ein ardd ni. Fy hoff fwyd yn yr Eisteddfod yw cibabs, ffrwythau a tostio marshmallows. So rydyn ni wedi dod i dangos chi siwt i wneud cibabs, ffrwythau a tostio marshmallows. So, bydd angen 4 o'r rhain fel ni wedi defnyddio, ond newch yn siwr chi ddim yn twtio'r ochr hyn. Ffrwythau er enghraifft, mwyar dion, melys, kiwi, grawnwyn, pinafal, mafon a mintys. A wrth gwrs, marshmallows! Dim rhiag os gofynnwch am help o'i dolen. Dyma ni, cibabs, ffrwythau a tostio marshmallows! Welwn chi yn trigaro'n blwyddyn nesaf!